Tu vas aller dans la douche? C'est mouillé, hein? Je suis moins fan. Non, ouais, non. Non, Salazar. Qui c'est en train de visiter là? Non, non. Ok. Tu peux pas, c'est trop haut. Allô, allô. Allô Mamoun, ça va? Oui, ça va, Lolo? Oui, ça va, ça y est, je viens de prendre ma douche. Je me suis pas fait cracher dessus, donc quand même sacrée nouveauté, je trouve. Et donc qu'il était déjà un peu stressé et pas content de venir, quoi. Moi je voulais juste le garder, être gentil. Trop mignon et tu fais, ben, je le demanderai en cadeau pour ses 1 an. Ça y est, je me suis fait cracher dessus. Ah non. Bah si, j'ai fermé malheureusement mon armoire et je pense que Salazar n'était pas d'accord avec ça. Il est méchant. Elle miaulait pas comme ça, hein. Bon bah, comme quoi. Je me rappelle plus. Et je me suis dit, ah, bah tiens, ça a peut-être cheminé aussi quand tu l'avais vu en disant, mais franchement, tu pourrais tellement faire de trucs et tu gagnerais bien mieux ta vie. Je me suis dit, bah c'est bien, quoi, c'est... Bon, pourquoi y a-t-il un chat chez moi? Bah écoutez, tout simplement, c'est le chat de mon cousin. C'est un Maine Coon qui se prénomme Salazar. Mon cousin est parti en vacances pendant 10 jours et il m'avait demandé si je pouvais lui garder le chat. Ce qui m'a évidemment donné très envie car je n'ai pas d'animaux chez moi. Rien que tester la cohabitation, voir ce que ça donne et pas que je veuille prendre un chat également. Mais je me suis dit que ça permettrait aussi un peu de me projeter et de voir. Qu'en est-il de l'entente entre moi et Salazar du coup? C'est pas fou, c'est pas fou, c'est pas fou. En fait, dès la première journée, j'ai bien compris que le chat n'était pas fan de moi. Alors ça, je l'ai compris grâce aux dizaines de fois où il m'a craché dessus sans raison apparente. Ce qui est d'ailleurs un peu surprenant d'avoir un chat qui te crache dessus dans ta propre maison en mode « tu viens pas là ». Alors que c'est ta chambre. Donc la première nuit, parce qu'il avait été déposé vers 19 h, le chat était pas très sympathique, pas du tout câlin évidemment, enfin complètement apeuré, ce que je comprends. Le lendemain, on était sur la même vibe, un chat qui crache énormément, qui commençait même à me mettre des coups de patte et des coups de pression quand je passais proche de lui, ce qu'il considérait sûrement comme trop proche en fait. Donc on a été sur des premiers jours pas ouf en termes d'acclimatation et en termes de plaisir de garder un chat. Au niveau du deuxième jour, ça a commencé à aller mieux. Il était plus proche, bon toujours pas câlin hein, on est bien d'accord, mais il était un peu plus proche dans le sens où si j'étais dans le canapé, il va rester dans la salle. Il est un peu en mode je ne sais pas trop quoi faire. Donc là on doit être au jour 4 je pense. Je me suis fait cracher dessus ce matin vite fait quand j'étais en train de m'habiller dans le dressing. Pas compris pourquoi, mais ok. Et en vrai ça va mieux, je commence à pouvoir un petit peu l'approcher. Il supporte d'être pas loin de moi sans qu'il ne le veuille. Enfin je veux dire, bien sûr quand je suis dans le canapé et qu'il se pose à côté de moi dans le canapé, il va pas me cracher dessus. Mais quand je passe à côté de lui et que lui était à un endroit, là c'est plus compliqué et j'ai l'impression que ça commence un peu à s'y faire. Donc bon, je perds pas espoir. Hier soir il a vite fait ronronner. J'ai pu vite fait mettre ma petite main sur sa tête et toucher son poil. Je pense qu'il commence même lui à manquer de câlin, mais vu qu'il est stressé, il sait pas les demander. Donc voilà pour ce qui en est de ce petit Salazar qui n'est donc pas mon chat. Est-ce que je vais adopter un chat à la suite de Salazar? Bon, disons que je n'en suis pas certaine. Après, évidemment qu'il existe plein d'autres
caractère de chat et que là c'est normal parce que bah il est stressé, il est pas dans son élément naturel et tout. Enfin bref, voilà pour mes aventures trépidantes avec Salazar. Sachez qu'il y a une story à la une sur mon compte Instagram qui s'appelle Salazar où je donne le récit jour par jour de comment se passe cette merveilleuse entente entre nous. Donc n'hésitez pas, apparemment ça fait rire beaucoup de monde d'avoir des petites expériences avec ce chat qui me vicose légèrement. J'avoue que les premiers jours j'en avais même un petit peu peur. Enfin, moi je m'aide vite fait à bosser, j'ai quelques petits trucs à faire sur mon ordi, notamment envoyer les corrections du tout dernier partiel que j'ai fait hier soir, enfin du tout dernier partiel que j'ai corrigé hier soir. Car je donnais des cours depuis 3 ans en école sup de communication, mais voilà, ça n'a plus été forcément quelque chose qui me faisait entièrement vibrer et qui me faisait entièrement kiffer. C'est une activité que j'ai décidé d'arrêter et qui sera remplacée par la suite, mais pas encore dans l'immédiat parce que c'est en écriture et en travail, par de la formation auprès de professionnels, ce qui sera je pense beaucoup plus épanouissant pour moi parce que je pourrais vraiment rentrer en plein dans les expertises que je connais et que j'ai envie de transmettre. Et là je pense que ça va être une autre histoire. Allez, un petit peu de boulot et ça sera bien. Bonjour madame, comment allez-vous? Ça va? Genre c'est trop bien parce qu'on a pris notre temps, on a crédibilisé le truc et là on innove sur d'autres trucs et en fait on n'est pas dans le rush de dire... Bon, très sympa ce petit call avec Maddy qui est donc mon agent. Ça me fait toujours du bien, j'ai l'impression d'avoir un peu une collègue pendant 1 heure, on discute du boulot, de plein d'autres sujets aussi, c'est toujours hyper intéressant et enrichissant. Mais j'en profite puisque je suis à mon bureau devant mon ordinateur qui est un Mac pour vous parler du partenaire de cette vidéo qui n'est d'autre que Clean My Mac, dont j'ai déjà parlé plusieurs fois et dont je suis extrêmement satisfaite. Clean My Mac en gros c'est un logiciel qui regroupe on va dire une trentaine d'outils qui vont s'occuper de tout ce qui est de la santé du Mac, des problèmes courants qu'on peut rencontrer sur un Mac, qui va vous accompagner sur les applications, sur le stockage, etc. Donc là par exemple j'ai fait mon analyse intelligente, je vois que j'avais 8,50 Go à nettoyer, que j'ai pas de menaces potentielles et que j'ai 3 tâches à exécuter pour accélérer mon système. Donc hop, je vais tout exécuter, pour ça il faut fermer les pages web et du coup il fait tout absolument lui-même. Et voilà, c'est bon, tout a été fait, c'est parfait et ça rouvre mes pages immédiatement. Et après je peux faire un peu plus de choses, par exemple là je vois qu'on me dit effacer 620 Go d'espace purgeable. Donc eh ben, je vais faire cette petite libération d'espace purgeable. Par contre là ça me dit que ça va prendre un peu plus de temps, mais tu m'étonnes, 620 Go à traiter ça va être un peu long. Enfin bref, si jamais j'ai un code promotionnel qui est Héloïse25, pour vous en dire plus d'ailleurs sur cette notion de prix, il faut savoir que c'est un abonnement qui fonctionne à l'année. C'était pas si long du tout, en effet il va être beaucoup plus fluide l'ordinateur. Donc c'est un abonnement à 40 € par an, ce qui représente à peu près 3,50 € par mois, ce qui est quand même déjà pas hyper cher pour sécuriser un ordinateur qui vaut à peu près 1500 balles. Et du coup avec mon code de moins 25% ça revient à 2,40 €, ce qui est finalement moins cher qu'un café à Paris. Donc je trouve que ça vaut le coup et l'outil est vraiment super, il est extrêmement intuitif, tout est très bien expliqué. De moi-même je n'aurais jamais libéré 620 Go d'espace purgeable, je ne suis même pas certaine de savoir ce que ça veut dire. Mais eux le savent et c'est exactement ce que je veux. Du coup je vais me faire un des plats tout faits que j'avais pris à Picard la semaine dernière. Je vais faire les lasagnes chèvre aux épinards. 35 minutes à 180. Et voilà. Je vais aller voir Salazar, voir un peu ce qu'il fait, où est-ce qu'il est. Salazar. Je suis sûre qu'il est derrière le dressing. J'ai fait des plus gros yeux dans mes flashs.
En gros, je vais faire un exercice où, vu qu'il n'aime pas du tout ma présence, le but c'est qu'il s'accommode de ma présence sans que je lui impose réellement. Donc pour ça, une solution, la bouffe. En fait, je vais pas chercher à lui faire une caresse en échange d'une friandise, mais juste l'avoir à côté de moi sans forcément porter de l'attention, donc être à côté, avoir à proposition la friandise dans la main, donc soit il vient, soit il vient pas. Mais juste le fait qu'il soit pas loin, c'est déjà du renforcement positif. Let's go. Ah bah quand il y a le bruit du plastique, on accourt tout de suite, monsieur, dis donc. Et mignon, toi. Alors, plus en deux, sinon je vais en mettre 43. Eh ben dis donc, on n'a jamais été aussi proche de notre vie. Voilà. Grave. Bah oui, ça doit faire du bien quand même après 4 jours sans câlin. Pas une vie ça, monsieur. Ça serait peut-être le moment de vous parler du fait que j'ai pas de passion. Enfin, s'il y a bien une question qui m'angoisse, moi, c'est ce truc de... Et du coup, dans la vie, c'est quoi tes passions? Moi, j'ai pas ce côté passion parce que... Enfin, j'ai pas l'impression d'avoir ce côté passion parce qu'il y a peu de choses où de moi-même, je vais avoir la motivation et la discipline de le faire parce que je sais que j'aime bien. C'est-à-dire que... Moi, ce qui me complexe un peu et qui me culpabilise dans ce truc de j'ai pas vraiment de passion, c'est que beaucoup de mon temps libre, donc un temps que je pourrais utiliser pour 1000 trucs, me faire à manger, faire du ménage, aller apprendre à faire du tricot, enfin bref, tous ces temps-là, je les utilise en grande majorité pour être sur mon téléphone. On va partir de ce postulat. Et en fait, ce qui est compliqué pour moi, c'est qu'il n'y a pas forcément beaucoup de choses qui vont me donner plus envie. Du style, tu me dis, bah, tu préfères rester 1 heure sur ton tel ou aller 1 heure à la danse, n'importe quel autre truc, hein. Je vais avoir plus facilement tendance à dire, bah, vas-y, je préfère être chez moi tranquille sur mon tel, enfin voilà. Après, je sais aussi que ça, c'est une réaction neurologique normale, puisque le fait qu'on se sente bien, c'est géré par l'hormone qui est la dopamine. Je sais pas si c'est une hormone, enfin bref, le truc qui s'appelle la dopamine vient justement nous donner cette sensation de ah c'est cool, j'ai fait quelque chose de bien, et qu'on a énormément au travers des réseaux sociaux, par TikTok, par n'importe quoi, enfin par énormément de choses finalement. Il y a plein de reportages hyper intéressants sur les réseaux sociaux et la dopamine et comment justement les réseaux sociaux nous rendent complètement accro à eux. Mais enfin bref, du coup, ce qui fait que j'ai cette sensation de pas avoir de passion dans la vie, et ça me dérange parce que du coup j'ai l'impression que tout ce que je fais dans un but d'argent, et ok, j'aime l'argent et c'est important à mes yeux et tout, mais je suis pas sûre d'être en phase avec ce truc de mettre toute mon énergie et tout mon plaisir, parce que je prends quand même du plaisir à bosser, hein, je vais absolument pas mentir là-dessus, j'adore mon travail et tout, mais du coup j'ai l'impression que quand je fais pas mon travail, pas des choses très intéressantes de ma vie, parce que j'en ai pas forcément l'envie en plus, enfin genre c'est pas comme si j'étais en manque d'une passion, mais je suis plus en culpabilité de pas en avoir. Enfin bref, et du coup je trouve ça compliqué parce que je sais qu'il y a plein de facteurs qui rentrent en jeu, il y a aussi ma vision des choses, j'ai l'impression que ce manque de passion et ce manque en fait de faire les choses pendant plusieurs heures et me contraindre en fait à faire une activité qui au bout des 3 heures va m'apporter bien plus de satisfaction que une session flemme dans mon canapé, ce qui est presque tout le temps le cas dans mon quotidien. J'ai pas encore ce truc là, et je sens aussi plus profondément
Et là on est plus sur une question de sens, de philosophie, mais que c'est pas scroller 4 heures sur mon tel qui va me faire avancer. Et du coup j'ai trop envie de trouver un truc qui me fait kiffer à mort et en même temps le garder pour moi et juste le faire par envie. Et pas que ça devienne du coup en fait un nouveau truc sur lequel je bosse et au final j'en fais quelque chose. C'est compliqué d'être dans une société capitaliste quand même, si je peux me permettre. Les lasagnes sont prêtes. Ça sent bon. Je suis toujours sur Desperate Housewives. J'avance très bien du coup depuis la semaine dernière. Bon appétit. Il fallait bien que j'en fasse. Très bien, écoute-moi. Ensuite, au final j'ai rien dit, c'est pas si bon celui-là. C'est meilleur quand c'est épinard mais avec de la tomate là. on pourrait vite. On a besoin que tu sois au trait. Et le lendemain, tu manques d'y rester. Donc on va s'arrêter là, j'ai déjà mangé une bonne moitié du truc et je vais me faire des petits pains au chocolat en dessert. Pas mal ça. Compte tenu de ce lien qui nous unit. Et c'est vraiment la première fois depuis que ma mère s'est donné la mort que je suis heureux. Tu vas pas les... Mais ça va le détruire émotionnellement. Quelque chose d'un peu gênant. Pas ton taux d'alcoolémie. Si tu avais couché avec lui, crois-moi, tu te le rappellerais. C'est dingue. Sans rien spoiler, je suis au moment avec Brie, Orson et la mère de Orson. Bah dis donc, sacrée famille hein, quand même. Mes petits pains ont cuit. En même temps, je suis en train de préparer un sondage sur Instagram justement sur le sujet des passions. Donc ça va être intéressant. Je rédige mes questions, je les poste et je vous ferai du coup le retour du sondage en vidéo. Oh, qu'est-ce qu'ils sont beaux et qu'est-ce qu'ils sont beaux. J'ai publié. C'est long de faire des stories hein. Somebody's ready to pop out. Oh, no more crying. We are knocking out another year of new loves, broken hearts and crazy, crazy rides. And when you hear the countdown, goodbye, oh dear. Thanks for being around. I feel the next one is going to slay. And it's a minute to midnight. People smiling and embracing the air. Bon allez, petit débrief rapide
sur les questions concernant les passions. Du coup la question que j'avais posée c'était avez-vous une passion dans la vie? Bonne question ça. 45% des gens oui, et pour 48% des gens non. Et c'est marrant, je me sens plus unique à dire je n'ai pas de passion que de dire j'ai une passion. Du coup je suis assez étonnée, je m'attendais à ce qu'il y ait plus de monde qui ait une passion. Toujours concernant les gens qui ont une passion, selon 51% des gens, ça leur donne un sens à leur vie. Pour 16% non, ça donne pas forcément de sens à leur vie cette passion. Et 34% de curieux sur la question ou de pas concernés. Pour les gens qui n'ont pas de passion justement, qui sont plutôt dans mon cas, je me posais la question de justement est-ce que ça fait culpabiliser les autres ou est-ce que c'est plus moi qui me fous la pression. Et bien pas tant, c'est un sentiment assez partagé. 55% des gens qui n'ont pas de passion culpabilisent de ne pas en avoir. Je demandais un petit peu quel était le type de passion des gens, donc j'ai essayé de résumer en activité, activité physique, activité artistique et activité intellectuelle. 5% des gens ont une activité qui est physique, 32% des gens ont une activité qui est manuelle ou artistique et 14% des gens ont une activité intellectuelle. Je vous mets un petit peu le genre de passion que les gens ont au fur et à mesure. Et du coup pour terminer avec le sondage, ce que j'en disais c'était pensez-vous qu'il est important d'avoir une passion dans sa vie? Pour 57% des gens oui c'est important, pour 32% non c'est pas important et pour 10% ils voulaient juste voir la réponse du sondage. Je m'attendais à ce que ce soit beaucoup plus central, en mode soit une évidence pour tout le monde qu'il faut avoir une passion. Je suis toujours mitigée parce que je me dis faut pas culpabiliser et en même temps enfin dire aux gens de se trouver une passion littéralement et de s'intéresser à quelque chose c'est hyper positif et enfin je pense que c'est aussi en se poussant, enfin moi je sais que c'est en ayant des certitudes au fur et à mesure, en évoluant sur une pensée, de me dire ah j'ai pas trop de passion, ah il faudrait que je m'en trouve une et tout, que je vais justement me trouver la déterre. Donc enfin voilà. Et voilà pour ce qui était de ce petit sondage. Bon, c'est rapide hein. C'est compliqué de rentrer vite en profondeur parce que c'est tellement de nuances et tout que bon sur du sondage c'est un peu compliqué, mais bref j'espère que la réflexion autour de tout ça vous a intéressé. Moi je trouvais ça cool et je sais que c'est un truc qui me traverse assez souvent la tête quoi. Là ce que je vais faire c'est que je vais ramener le tabouret et le mettre là avec son coussin au dessus parce que je sais qu'il est bien regardé par la fenêtre donc je vais le mettre bien. Oui Stéphanie, I know. T'es bien, t'es tout calme, t'es tout gentil. Waouh, waouh, waouh. Tu vas te mettre sur ton couffin. Waouh, c'est bien le meilleur jour. Après, ça paraît logique, mais quelle évolution depuis hier. Bonjour. Salut. J'ai essayé de forcer la porte. Tu galères. Comment ça va? J'ai vu que, enfin, en fait, il faut couper les poils. Genre... Mais à chaque fois je me dis ça. Il crache encore? Non. Je crois qu'il m'a craché vite fait dessus ce matin, mais je sais pas si. Tu penses qu'il va me cracher dessus là par exemple? Non. Yo c'est Lazare. Wow, tu vas bien vers moi? Putain, comme il a changé par rapport à... C'est moi ou tu lis une BD dans les toilettes et tu te sers de PQ comme marquage?
Oui. J'ai cru voir des morceaux de PQ dépassés. Bah, je peux pas corner les pages sur une BD. Ah ouais.